Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan mati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminorotan. Lugod, niya nagapaskuhan, mapanok ang kada kanto, kan sa indong puso asin harap ng pagkamot, katunilungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year! Pagbate, Halig kay Honorable Edsel Villesa, Mayor, Bakakay, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea. Sa serbisyo Asin Riparo, tigrisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moksea sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Kulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw kita nin Martes. Pet sa 26 na kita ngunyan kang bulan na Disyembre, taon 2023. Mga tugang mga kabayan, sabayan po nindoan sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Oro irestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakalap po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan kang mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Uy, duman po sa may mga kompleanyo ngunyan. Pabati databi ngunyan may kaarawan December 26. Si Ma'am Jonalyn Sanchez. Yan, happy birthday. Happy na birthday pa ni Ma'am Jonalyn Sanchez. Happy birthday po. Sa may mga okasyon, ano tabi day pa natatapos ang Noche Buena nindo? Ipasyaro na yan. Aday nindo paglingawan ng sakuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingatkan ko di kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo, mga G sa kagurangan, iyo man sanan masalbar sa tuya. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidor asin taga-reparo. Live na live po kita mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Atuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy. Enjoy! Relax! And mga tugang, bawal po ang kidit. Yan, dapat maugmasa na tabi. Digdi ka mo sa Bicol. Maugmahon digdi. Babaeng taga Bicol, O di, good morning po sa Gabos. Martes na ngunyan. marayang ugali, Kumusta tabi ka mo? maugma. Shoutout muna kita sa mga parantabay niya to, adi, mga nakatutok tulo sa tuya ngunyan, si Ma'am Elena Valenzuela, kay Ma'am Corsan, o birthday bagang ngunyan ni Badi mo. Ano lamang may ano lamang si Madi, may imbitasyon. Happy birthday databi kay Ma'am Jonaline Sanchez. O birthday pala ngunyan ni Madi. Ano tabi, Ma'am Corsan, may imbitasyon lamang. Pakaigwa lamang ki Linukay. Ang paborito ko pati sa Linukay, so tipo-tipo baga. Sabi ni Ma'am Elena Valenzuela, hi po Papa Mox, Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas man tabi, Ma'am Elena. Ano nga ya, kumusta sa Pasko mo? Ito baga, pinagisa na sa Pasko. Okay na yan. Oy, mga tugang, oy, good morning kay Sir Edwin Sistina. Paki-share na lang po, ano? Paki-like and share na lang po kan sa muyang programa para mahiling man kang iba. Sabi ni Ma'am Corsan, maray pa nga dyan, maugma. Sa intabi ang may maugma tabi, Ma'am Corsan. Dyan po sa, ano yan, anong barangay ka mo dyan? Kararayan. Maray na sana dyan sa Kararayan na di. Perming maugma. Sige, happy birthday na sana kay Madi. Baka lamang may ano pa dyan, may pudgan. So, Linukay o kaya solo, ano? Ang masiram mo niya nagkaunon, suting kay baga. Nan linupak. Nya, iyan ang pertingon niyan. Tapos may mainiton kang pansit ba to? Pertihon, no, na di. Malipoton digdi sa baguming studio. Hindi ako sanay sa malipot. Nagmamara ang halunan ko. Oy, kumusta tabi sa Pasko nindo? Yugon mo yan ka hanggang kasud mo. Parahit-pahit pasubiridyo. Kaya di. O si Ma'am Mitch Bueta, good morning man tabi sa imo. Diyan sa poblasyon Malinawalbay. Gariya onso, gari naguli so best friend mo. Gari naguli so best friend mo. Ano lamang, dahil lamang ki apod ka pasalubong. O kung baka lamang may pasalubong man sa ko. Palayo gamanin daw. Ay mga tugang, pasalamatan taha sa mga nagtarabang po sa tuya, mga nag-share po kan sa indang blessings. Duman po sa ginibot na kasudma na gift giving, ano? Bugas na bugas. Pero sabi ko nga ni bugas na pero igwang pansit. Igwang pansit na kasabay. Hali iyan kay City Councilor Riner Burse. Salamatan taha sa mga nagtarabang kay Boss Bob, kay Mayor Shi, say pa si Cons Joan, si Cons Mahinay, si Cons Irene, si Chatita Verses, si Vice Mayor Jojo Climaco Kang Tiwi, kay Vice Governor Auntie Glenda,
kay Podkeni, kay City Councilor Riner Burse, kay Bosmar na Burser. So batch 85 panan kang Tabako National High School, igwa po kamo ki reunion Christmas party sa petsa 29 alas 5 danin na alas 5:30 pahit na kamo o dyan sa residensya po kan sa indong presidente na si Bosmar Burser. Batch 85 kang Tabako National High School, may Christmas party databi kamo. Salamat to nun ha sa mga nag-share, si Sir Cassie William, sa mga nag-share tabi kan sa indang blessings ha, thank you. Ang babait ninyo. Ang mga aram mo pag nag-share ka databi baga Mitch Bueta, ang balikaan siksik liglig at umaapaw. Salamat to nun ha. Sa sunod naman na taon, pasensya na kamuta, iya sana suna baro-baro ta. Podkeni, permi man baga din nagsusubra yan, perming kulang. Pero okay na yan. Maski diit, ang importante sabi ni Manay Joyce, dahil baling ngaya manimoks ngaya diit, basta ngaya hali sa puso ang pagtabang. Di man ang gada di. Basta ngaya hali sa puso mo ang pagtabang. Magayon paghilingon na, paghilingon itong mga nagkakatarawan mo, itong mga nagkakatarabangan mo na nakaulo sa aldaw po kang Pasko. Ibabagang ulo kadi kang natatawan na di. Iba ang ulo ko. Dari baga tabi Ma'am Corsan, so may birthday ngunyan. Iba ang ulo ko. Dari man sa nangaya so may birthday, iba ang ulo ko. Ili nga. Ibabag ang pando kadi kang nauugma na dahil niya pig-asahan na ikaw siya kimaresibi. Hili nga ang may birthday ngunyan, sumadi ko. Hili nga tabi. Hili nga pamandok tabi, Ma'am Corsan. Salamat to nun ha. Sa sunod naman na taon, suday nakahabol di next time naman. Sige, anon mga reparo tangon niya na Martes, holiday pangon niya na di, deklarado bagang holiday ngunya. So ibig sabihin dahil paki opisina, dahil paki mga laog di, may laog sa aga na. Sa aga, 27. Ngunyan holiday tabi mga tugang, pero igwa kita ki pawalat ngunyan na taon ang mga produktong petrolyo. Igwa ngunyan kita as presyo kang mga produktong petrolyo ngunyan na aldaw nin Martes. May pawalat kita sa taon 2023. Takada Martes bagatabi naghihiro ang presyo kan mga produktong petrolyo. Kaya ngunyan su gasolina, su diesel, saka su kerosene, igwa tabi kita as presyo. Ngunyan na Martes. Yan ang apod kayo ni, pawalat ngunyan na 2023. Ano pa ang sa tuyang mga reparo? Uy, mga tugang, may sarong lalaking nalunod dyan sa San Andres, Catanduanes. Dead on arrival sa hospital. Mantang mga tugang, uy, dyan po sa Donsol, Sorsogon. May apat na butanding ang nahihiling, naglilimok-limok dyan. Dyan po sa Donsol Bay. Dyan po yan sa Sorsogon. Butanding season na ngunya. Magayon magpa-share dyan na di. Kailing naman kita tabi Ma'am Corsan ki butanding.
Oy, mga tugang mga biktima po nin paputok sa Bicol. Anom na. Kaso bago magpasko apat nadagdagan kidwa. Anom na. Unian makamundong barita tapi Paragon Jun de la Rosa dyan po sa Masbate City. Dusing harong ang nasulo tabi kasuod ma. Habang Pasko. Iyugon mo. Paskong Pasko may sulo. Ayun na pigsasabi tadi. Kumakan mo dusing harong. Paano kaya? Paskong Pasko nasulo suharong mo. Oy, ang PNP Bicol mapautob databi o kaya mapatupad. Kataon, anindo ka mo saan ang nagtutupad. Ang PNP Bicol mantabi mapatupad databi ki total ban sa mga firecrackers, sa mga paputok. Katubo daw ka mo kayo ni. Uyan bagada kulo na nga niyang bakalang kipaputok. Uyan na bagaho. Ilingon ta daw kung total ban mananggad ang firecracker, ano? Ilingon ta daw kung mapautob mananggad ang PNP Bicol. Kaining mga paputok, ngunyan databing masabat kita kang bagong tao. Bata okay na sa nakuta Sir Junso paputok sa ng perming na ikim-ikim. Maray nga ito tadeng gasto. Libre day kasa na mga rigos na mga duwang aldaw. Talagang makusog ng paputok. Lalo na ngaya pagsarong simana. Habang ngaya naghahaloy day ka nagkakarigos, nagkukusog ang putok. Libre pa. Yan po mga tugang ang satuyang mga reparo. Pagurulayan po ngunya na aldaw nin Martes. Dagdi po sa lawag kan satuyang programa. Paki-share na lang tabi ha. Mga pa-shoutout po nindo sige tabasahon taya. Alas 7:28 na ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Thank you po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Madali unsa na po nindo yan makuha along National Road. Sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Ano, dyan po sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghaharana po kay dorm boarding house, available po ang MBY Dormitory. Ano, safe na safe po kamo dyan. Sige, good morning po. Ohayo gozaimasu kay Madam Maylin. Merry Christmas. Ingat tabi permiha. Hindi, pagpabayaan ang sadiri. Alagaan ang sadiri. Dipisil baga ang nagsusulo-sulo sa buhay. Di ikaman sanaan maalaga kang sadiri mo kaya dapat ingatan mo sa imong sadiri. Mga tugang ang oras na yan na sinang programa inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Sabay taman dyan ang satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse ang syudad din Tabaco. Si Congressman Ato Rijal Bongalon kang AKB Party List, thank you. Kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang SB Malinawan, kasabay man dyan si Mayor Shi. Yan po mga tugang ang satuyang katuwang sa mga programang ini. Salamat po nun. Ay, sabi ni Sir John, barangon na kamo taog to na.
Sir John, dahil man kilaog bagango niya. Kaya nagralamaw ta, grabe suhang over kang Pasko. Nagralamaw tabi sa mga kababayan niya to. Taday man baga kilaog pango niya, dahil pakiskwila, dahil man opisina ta holiday niya. Kaya sa mga kababayan niya to, grabe grabe so pahit kasudma. Nagarapon hapon paki biridyoke. Bata kasud matabi baga Sir John kung mahiling mo sa social media, puros na vlogger. Kadakla na may account sa Facebook kasud puros naka-live. May nagkapakarawat, may nagbibiridyo, okay, kung ano-ano na sana. Puros naka-live kasud puros naka-live. Puros na vlogger. Hanggang ngunyan pahit pa holiday. Yo. Sige po mga tugang 32 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning. Uy, aramon ta daw mo na ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na. Wahon ta mo ng linya kang pag-asa. Aramon ta kung kumusta ang sa tuyang pagsabat kang bagong taon. Ano, may bagyo bang nahiling? Mauran pa? Yan. Aramon tayan tabi sa pag-asa. Sige po mga tugang yaw na ang pag-asa. Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon ay araw ng Martes, December 26, 2023 at narito magiging lagay ng panahon para sa buong maghapon at sa mga susunod pang mga araw. Sa kasalukuyan ay patuloy yung pag-iral ng hanging amihan sa may bahagi ng Luzon at yung easterlies naman ang siya nakakaapekto sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Ito pong easterlies ay yung hanging nagmumula sa karagatang Pasipiko at dahil dito asahan sa buong maghapon na magiging madalas yung mga pag-ulan, especially sa may silangang bahagi ng Visayas at ng Mindanao. And so far, wala pa rin tayo na monitor na low pressure area sa loob at labas ng ating PAR. Kaya naman sa mga sunod pang mga araw, inasahan natin na bababa pa rin yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo na makakaapekto sa ating bansa. Bagamat magpapatuloy pa rin yung epekto ng amihan at ng easterlies. At para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong maghapon sa Kalakhang, Luzon, aasahan na dahil sa pag-iral ng hanging amihan ang maulap na kalangitan at mga pag-ulan sa may bahagi ng Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, gayon din sa may Quezon at sa may Aurora. Samantalang dito naman sa may bahagi ng Catanduanes, Albay at Sorsogon, aasahan naman na maulap na kalangitan at kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot yan ng easterlies. Sa may bahagi ng Palawan, mga isolated rain showers and thunderstorms lamang ang maaaring asahan sa buong maghapon at sa nalalabing bahagi ng Luzon, mga isolated light rains naman ang maaaring asahan sa buong maghapon. Agwat ng temperatura sa may Lawag at Metro Manila nasa 24 to 31 degrees Celsius. Dito naman sa may Tuguegarao ay 21 to 28, sa may Baguio City ay 15 to 25, Tagaytay 22 to 29, sa may Legazpi 25 to 31 degrees Celsius, at sa may Calayan Islands at sa may Puerto Princesa nasa 26 to 31 degrees Celsius. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa Kalakhang, Visayas at Mindanao, aasahan pa rin na magpapatuloy ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa may bahagi ng Eastern Visayas at gayon din sa may Caraga region. Pinag-iingat po yung ating mga kababayan dyan dahil posible pa rin magkaroon ng mga malalakas na mga pag-ulan na maaaring magdala ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Nagpapalabas po ng mga advisories, rainfall advisories and rainfall warnings yung ating Visayas and Mindanao Regional Services Divisions. Kaya naman ugaling bisitahin ang ating Facebook at Twitter accounts kung saan nagpapalabas ng mga warnings. Gayon din sa ating website yung ating mga Regional Services Divisions kaugnay sa mga pag-ulan dulot ng easterlies. Sa nalalabing bahagi ng Visayas at ng Mindanao, generally fair weather conditions at magkakaroon lamang ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Agwat ng temperatura sa may Iloilo nasa 26 to 31 degrees Celsius, sa may Metro Cebu 25 to 31, Tacloban 25 to 30, dito naman sa may bahagi ng Cagayan de Oro ay nasa 23 to 30 degrees Celsius, sa may Metro Davao ay 24 to 30 degrees Celsius, at dito naman sa may Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius. At para naman sa kalagayan ng ating karagatan, sa ngayon meron tayong nakataas na gale warning sa mga baybayin ng Batanes,
Cagayan kasama na yung Babuyan Islands sa may Isabela, Aurora, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, gayon din sa may Pangasinan at sa may Kalayaan Island. Sa mga nabanggit natin mga baybayin, hanggat maaari, huwag mo nang pumalaot dahil sa banta na matataas sa mga pag-alon, dulot yan ng hanging amihan. At para naman sa ating 3-day weather outlook sa mga pangunahing syudad ng ating bansa, dito sa may bahagi ng Luzon, magpapatuloy yung pag-iral ng hanging amihan hanggang sa araw ng Biyernes at bukas, inaasahan natin na magpapatuloy yung epekto ng easterlies sa may bahagi ng Bicol Region at sa mga susunod mga araw, generally fair weather conditions na sa may bahagi ng Bicol Region. Sa Visayas at sa Mindanao, magpapatuloy naman yung easterlies na magdadala pa rin na madalas sa mga pag-ulan sa mga nasa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao, bagamat generally fair weather conditions ang aasahan sa mga susunod na mga araw. Agwat ng temperatura sa may Metro Manila nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa may Baguio City naman ay 16 to 25, sa may Legazpi ang agwat ng temperatura ay nasa 25 to 31 degrees Celsius, sa may Metro Cebu 26 to 31, at dito naman sa may Metro Davao ay nasa 24 to 32 degrees Celsius. At ang haring araw ay sisikat ngayong 6:80 ng umaga at lulubog naman mamayang 5:34 ng gabi. At para sa karagdagang updates, lalong-lalo na sa mga thunderstorm and rainfall advisories, ugaling bisitahin ang ating social media accounts, DUST_Pag-asa. At para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang ating website, pag-asa.dust.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Patrick Del Mundo. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan, Serbisyo Asin Reparo kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, mga tugang, yan po ang satuyang Pag-asa. Salamat, Lord. Medyo okay pa ang satuyang panahon. Dahil po kinamomonitor ang Pag-asa ni raot na panahon. Sana doro-diretso na tabi yung Kopi Chabinea. Sana doro-diretso na nganing masabat kita kang bagong taon. Okay. Nainutan si paring yung Kopi Chabinea kang Pag-asa sa pag-report. Tadi pag minareport ni si yung Kopi Chabinea, accurate man pati. Kaya lang nangimalaw gari si nagilamaw yata si yung Pasko kasod ma. Kaya day pa naka-report si yung kang kamugtakan kang panahon na naglamaw gari si yung tapas ko baga kasudma bata perti naman so banda na yung adi. Oy, okay baga ngaya ang arog ngaya ka na background kang sa imong programa bago tabi yung ansamuyang studio. Maliputon pati. Bago po ang samuyang studio, ang studio po kang Bicol Net TV, bago kaya piglilipot nga niya ako. Sir Pedrito Perez, good morning. Merry Christmas, pakibati mantabi kay Papa Tikyo. Saka sa Maulyon family dyan po sa Batangas. Higi maray na aga, Merry Christmas po. Kay Marilyn Neo Ardales. Yan, good morning po, Merry Christmas. Ano rin naman tabi yung kamumaturog-turog lamang dyan. Perti yun so pigpos mo kan sa rungal daw. Perti yun so pakadalya di. Higit na pag-asa, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Mga tugang 20 minutos tabi bago mag-alas 8. Dahil po kamo magharali at mabalik lang po ang programa. Nagkakaburol ka ngayon dyan. Gari naglilipot ang dila ko tabi yung gari day natatais ang dila ko naman
gari apod kini Mama Marilyn Neo Artales, gari tabi mangurol na ang dila ko. Gari day na apod kini, day na tatais. Kailingan nagkakaburolol, nahiling mo na. Burolol na ako. Mangurol na ang dila ko. Dahil po kamo mag-arali at mabalik lang po ang programa. Madali unsa na ini ha. Sa pagbabalik ta sa mga reparo Kong na. Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan bati kan lambang saro ang pagkamuot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminoroota. Tugod, ninyo nakapaskuhan, mapano ang kada kanto, tansa itong puso asin harap ng pagkamuot, katunilungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year! Pagbate, Haling Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Takakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo.
Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmigan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Nataman baya si Simon nagtataram sa imong gwapo ka. Nailing mo ng tabi yung. Kumanda siya gwapo nga nagtaram sa imong gwapo ka. Alas 7:48 na. Ang satuyang Philippine Standard Time oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory. Na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sita. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali lang po nindo yan mako along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan sa Rawis, Legazpi City, kaya sumanaghahanap po kidorm, boarding house. Ayan, available po dyan ang MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sige, mga to kang oras pong yan natudban sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Albay, may forever sa Albay. Kasabay taman sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Riner Burse, kang siyudad din Tabaco. Si Congressman Atty. Jel Bongalon, kang AKB Party List. Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi kang Malinaw Albay. Balik kita tabi yung digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapogirarayan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana ngunyang pong aldaw kitanin Martes. Bet sa 26 kita ngunyan kang bulan na Disyembre taon 2023. Madali na kita magpaaram tabi sa taong 2023. Yo, masabat na kita kang New Year. Sige po, doro-diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Sige ta 10 minutos na sa natabi bago mag-alas 8. Sige, gatol kan sa kuyang dungo tabi yo. Pag nagagatol ang dungo ko, ang sabi, pag nagagatol ang dungo ko, may maabot dang kwarta. Sabi sa tiwi, may maabot na sintabo. Sabi man dyan sa katanduan is, may maabot ngayang imo.
Nga ta nagsarain. Iling mo na ya. O, di, may mamundo kitang barita ngunya na Martes, yun ang pawalat sa tuya kang mga oil company. So, apod kini, igwa po ki pawalat sa tuya bago magbagong taon, ki big time oil price hike. Ngunyan tabing Martes. Sige pa yung gatulkat dungo ko. Lato na ha. Nanganaan ka naman gayod ngaya kang kalalablab mo. Sabi ni Biyaw. Kaya ngayon dila mo ngaya, garalgal na naman ngaya. Garing ngaya na sobrahan ngaya garing ngaya ang dila mo ngaya, tabi mamliklik Peña Lorzano. Garing ngaya mapurol ang sa imong dila dahil na ngaya natatais. Siguro ngaya nagulpi ka naman niya kan talab mo, sabi ni Biyo. Merry Christmas tabi sa imo mamliklik Peña Lorzano sa sakuyang ninong. Merry Christmas man tabi. Sige. Igwa kita ngunyan kita as presyo na naman kan mga produktong petrolyo. 1.60 centavos. 160 centavos tabi ang itataas kang gasolina. 170 man po sa diesel. Tapos 154 centavos sa kerosene. So, kada baga Martes, naghihiro ang presyo kan mga produktong petrolyo tabi mamliklik. So, ngunyan, nagkataon na hudya na Martes ngunyan, kang Disyembre. So, ini naman ang pinaka pabalon sa tuya kang mga oil company. Pabalon ini, ngunyan na taong 2023. Hilingon ta sa pitsa 2 kan January kung igwa kita ki increase pa o rollback. Gari pigiling ko tabi mamliklik sa January to kaini sa sunod na Martes, sigurado malangkaw pa ini. Malangkaw patabi ang mga produktong petrolyo. Sigurado ya. Permi man baga. Di, yan ang sasabaton ta sa bagong taon. Kang Pasko nga ni, nagpasko kami, o digdi kami nara, ay siyong ugaring na, sa ugub pa lang siyong adi. Nagpasko kami sa payahan, dahil kuryente. Alaka mo dyan. Pero bigyan nagpuputok ang transformer dyan. Ano nangyari dyan? Overload permi. Bata alo yun, pati ang ali ko magresponde. Ngaya, pag-upload mo sa ali ko, na-i-report na ngaya. Kung mga anong oras tabi mga linemen. Tatawag niya, sir. Mala yan. Banggi na lamang dahi pa. Naiko po. Sige na sa nang brownout dyan sa may parting payahan na di. Igwa kung kundi baka sa New Year tanay ni may problema ang barangay payahan tabi mamliklik. May mga nakaabot sa kuyang informasyon, bata Christmas party da sa mga senior citizen. Magtitiripon-tipon man sa mga senior citizen dyan sa barangay. Kasabay dyan, siyempre suninong ko. Kasabay suninong ko dyan. So, ama ni Ma'am Liklik Lorzano, gari
Dahil siya kibagagamit na pundo. Ang sabi ha, ini ang sabi. Dahil pa databi kipiga-appoint na barangay treasurer. Kundi sabi ko, in the spirit of Christmas, dahil na muna ako maribok ha. Napapayawan ta sa naya. Sa bagong taon na, tahihiritan tayo. Gari dipisi lang araw kaya. Pa-shoutout na tabi sa De La Rosa family. Cristalina Hu. Ayos ang apelyido. Ano? Araw kayo nang gusto kong apelyido. So mga tulong litra sana. Nganing day madipisilan kung ang aki mo medyo maluya sa pagsura. Tulusan ang apelyido. Okay na. Pa-shoutout na tabi kay Fernanda de la Rosa. Yaon po sa Kawit. Yaon sa Kawit. Maray na aga tabi sa imo, Ma'am Fernanda. Ayos ang ngaran di. Kung naging lalaki, Fernando. Pag naging babae, Fernanda. Ayos, adi. Pa-shoutout tabi kay Guying, kay Duding. Yugon mo mga pangaran eh. Ma'am Cristalina Ho. Yugon mo mga pangaran yan. Guying, Guding, ano pa? Bading. Mahiling mo ng mga pangaran yan. Good morning tabi sa Indo ha. So, sa Enero, ma-imbestigar daw kita kaya. Kumplitoon ta mo na so nakaabot sa tuyang informasyon dyan sa Barangay Payahan. Sa Enero na, Pasko pa man. Pero sa rumbulan na baga nagturo ko sa mga bagong opisyal, ibig sabihin, dahil pakitransaksyon dyan sa rumbulan na. Dahil databi paki Barangay Treasurer. Sige. Sa'yo na kita. Alanganin na umalasutyo na, taod-taod pagbabalik tatabi, Ma'am Cristalina, aaramon tado ini, pagurulayan tayo ni, ang sabi kang PNP Bicol, na mapatupad na atabi sindaki total ban on firecrackers, at na talaga may problema sa kundila. Sir Delpin Astillero, gari daw tabi mangurulo na ang dila ko. Ano nangyayari ta? Ilinga na nagkakaburulol ako digdi. Ay napahit ni tabi Sir Delpin Idol. Pag urulayan tayo ni mga tugang sabi kang PNP Bicol, mapatupad na tabi sindaki total ban on firecrackers. Hilingon ta daw, tali nga tabi dyan, Sir Delpin. Dyan sa siyudad kan Legazpi, so mga tindahan kang paputok yaon dyan sa ano yan, sa may kataning kang Sawangan Park. Ano nga pudkaan so dyan sa Embarcadero? Sa gilid kang, so pasiring dyan na tinampo sa may, Sawangan Park. Duman ko nahiling, so duman gari materinda kan sa mga paputok. Dyan sa siyudad kang Tabaco, yaon man dyan sa may terminal. Dyan sa Barangay Pawa. Paano mapautob ki total ban ang PNP? Tao yan nga ni, may mga nagtitirinda na kipaputok. Sabi ko nga ni, mas makatipid-tipid ko ta kung so natural sa nang paputok ang pahiton ta. Dahil ka magkarigos mga sarong aldaw, duwang aldaw. Habang dahil ka nagkakarigos, Sir Delpin, kipirang aldaw, lalong nagkukusog ang putok. Uyang kutan maray. Dahil ka pang gasto. Dahil pa madiskwado ang mga gura mo yun. Iba man niya yung paputok ito.
Ruben Clerks Colinares, pa-shoutout na tabi, Kuya Mok Sulbutana, ang mga tugang ko dyan sa Tiwi, hali tabi digdi sa Novaliches, Quezon City. Yan. So mga tugang ni Ruben Colinares dyan sa Tiwi, good morning databi sa Indo. O, birthday pala ngunyan kang madihon ko, adi, si Ma'am Jonah Lynn Sanchez. Tama ba? Jonah Lynn? Dahil ko araman ngaran ni Madi. Ano ang ngaran ni Madi? Tama, Jonah Lynn Sanchez. Happy birthday tabi sa imo, Madi. Birthday pala ngunyan ni Madi. Ano daw kung imbitaran ako ni Madi? Sir Mok, shoutout na tabi kay Guyap. Ano ni? Gudap. Yung guyugon mo mga pigpapa-shoutout ni Mama Cristalina. Mga importidan mga pangaran na di. Iling mo na yan. O, sige, ma-break muna kita ha. Pagbalik ta, pag-urulayan ta ining sabi kang Philippine National Police Bicol na mapatupad da asinda. Kung igwang tupad sa mga barangay, may patupad man. May patupad man ang PNP Bicol dumanda tabi sa total ban kang firecrackers. Kapag irestoryahan tatabi taod Sir Delpin, adi, December 26, 1969, happy birthday, CPP, NPA, NDF. Yugo-yugon mo mga pa-shoutout ni Sir Delpin. O anniversary mo niyan? Anniversary mo niyan kan mga kapatid? Sige. Magkano na ka mo? Baraba na daw ka mo? Ano man nga magbaraba? Nayaw na kami sa baba. Aprobitsara na nindo so mga programa kang gobyerno. Aprobitsara na nindo so programa kang gobyerno. May tigtato baga sendong programa sa gobyerno. May pirak pa ka mo. May puhunan na ka mo. So mga tugag niya to na yaon dyan sa kung saan man tabi ka mo, bala na. Basta may mga programa ang gobyerno. Atid-atido na sa hindo kung gusto nindo, kung abo nindo, ala ka mo sa buhay man nindo. Magpararabas-rabas ka mo dyan. Alas 8:04 na tabi, mga tugang, sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring,
sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung sain bati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung sain mas nangingipabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminoro. Tugod, ninyo nakapaskuhan, mapano ang kada kanto, kan sa indong puso, asin harong ng pagkamot, katunilungan, asin kaugmahan, sagod paman. Merry Christmas and a Happy New Year. Pagbate, Halig Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Takakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo
serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Reparo. Sige po mga tugang, balik na kita digdi sa programa. 13 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po yan hanapon along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. O dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sumanaghanap po kidorm, boarding house. O dyan po kamo, MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sige mga tugang, oras pong yan. Hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glendaong Bongao kang probinsya ni Albay. May forever po Sir Cassie Williams sa Albay. Good morning sa imo. Kasabay taman dyan si City Councilor Rener Burse ng siyudad ng Tabaco. Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List. Siyempre mga tugang, kasabay taman dyan si Honorable Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Kasabay dyan si Mayor Shi kang Malina. Yan po sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Thank you. Balik na po kita digdi mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapogirarayan sa indong servidor. Asin taga Reparo, Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana. Ngunyang pong Martes. At sa 26 kita kang Disyembre taon 2023. Sondo po kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Sige sa mga parantabay niya ito, paki-share na lang po. Paki-like and share po kan sa tuyang programa. Nganing mahiling man kang iba. Ay palan kami ki YouTube account. YouTube account. Paman kami ki YouTube. Pwede man po kamo maghiling duman Sige po mga tugang, doro diretso na kita. Serbisyo
Kasing Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ta, alas 8:16 na. Alas 8:16 na tabi. Digdi kita sa pahayag po kang Philippine National Police Bicol. Ang sabi, Sir Cassie William, mapatupad databi ang PNP Bicol nin total ban daman po sa mga firecrackers. Bilang tugon databi ini sa pangapudan ni Secretary kang Department of Interior and Local Government na si Attorney Benjamin Benhur Abalos Jr. Ang bago-bagangon niya na Acting Regional Director na si Police Brigadier General Andre P. Dizon, mahigpit databing ipapatupad ang total ban kang mga firecrackers digdi po sa Bicol Region. Lingon tadawadi. Makiki-coordinate na asinda sa mga local government units sa Bicol Region para databi maging epektibo ang malawakang pagpapatupad kang total ban kang firecrackers digdi sa Bicol Region. Kasabay dyan ang mga LGU, mga pulis, tangani databi maging safe ang pagsabata po kang bagong taon and maugma. And kumpleto po ang satuyang mga kamot. Kumpleto ang kamot, kumpleto ang bitis, kumpleto ang satuyang pamilya. O dahil pangani baga nagpapasko, may 4 nang nai-record. Ang Department of Health may 4 nang nai-record na nabiktima po nin mga paputok. So pagka Pasko, nadagdagang kidwa. Kaya nasa anom na tabi, nasa anom na ang bilang kang fireworks-related incident sa Bicol Region. Anom na ang naputokan sa buong Bicol Region. Nagkagarasgasan sa mga kamot, igwa sa payo, natama, igwa sa pando. Ang mga biktima databi, mga tugang, halos mga aki. Nugayogon mo yan. So, mga aki tabi, 5 ka ini dyan sa Camarines Sur, tapos saro man sa Albay, nahiling mo na yan. Ang saro sa mga nakabiktima databi, ito supig apod na improvised kanyon o kaya supig apod bagang buga, Sir Cassie William. Fountain, nakakadali man pala ng fountain, no? 5-star, saka sparkler. O yan databi mga tugang, ang nakadali digdi sa anom na naging biktima po nin mga paputok hanggang kasudma. And pigaasahan patabi ni mga tugang na madagdag na ang pahit kayo ni kang papurutukan sa pitya 30-31. O kundi, igwa baga databi ipapautob ang PNP na total ban sa mga firecrackers. Ilingon tadawa di. Kasi kung may pigpapautob na total ban sa mga firecrackers digdi po sa Bicol Region, dapat dahil may magtirinda.
Dahil na dapat ki may magtirinda. Kaya lang, uning buga, dahil man tigtitinda ini. Pig-improvise baga ini, uning sumanga lata baga kang sardinas. I-arabrihan ito, surug po nito Sir Cassie William. Makusog man pati talaga ang puto. Mala kang sarong banggi, may naagihan ako dyan sa barangay mi. Mga pilyuman sa mga aki-aki na nagpapaputok kibuga. Pag-aragi kang sumasirimba, may mga babae, may mga aki, pipaputok ka. Di nagkakaburo kag so nag-aragi, nagkakakirig ki. So halik nga ni sa simbahan, nakikik, grabe sumuda. Iyugod mo. Iyugod mo hali sa simbahan. Paputokan kang aki kibuga. Bako nagparamuda. Jesus nga. Dahil ka kan mapamuda Sir Cassie William na nakikig ka. Mga pilyuman pati sa mga aki na pipaputokan pag tangod na duman sa inda, pipaputokan na Ma'am Jonaline Sanchez, happy birthday tabi sa imo madi. Iyugon mo yan na hali sa simbaha. Paputokan ka, dahil ka kan makamuda. Na makikigkig ka. Pa-shoutout na tabi sa akin. Happy birthday. Happy birthday tabi madi. Ano lamang? Di ko lamang kita dyan ki nabaro-baro maski so linukay baga. Ako gusto ko sa linukay so tipo. So tada na baga. Sa Indoso apod kini basta sa kwanti po ha. Kung igwatabing linukay, sabihan mo si mother mo na o kaya si padi, sabihan mo na suti po sa kuya. Itada sa ko suti po. Kan linukay. Yeah. O suti po sana sa kuya. Yung gusto ko. Kung igwa kilinukay o kaya kung bakong may linubak diyan. So duman naman sa irarom sa ko. Basta sa irarom sana sa ko. Yeah. Oh, ini mga tugag ha, ining saro sa mga nagiging kausa kang na-aksidente sa tuyang mga agi dahil po sa pag ining improvise na kanyon o pigapod na buga. Dahil ko aram kung ako kaya kang aki pa ako tabi Ma'am Jona. Naramduman ko nagibo man ako kaini pero sulata kang sardinas. Ang tiglalagmi kay ito kalburo. So tiglalagbaga sa batag pag gusto mong mahinog tulos. Iyo itong tiglalagmi, tigtutubigan, tapos pig sa sabrita, minaputok na. Inda ko lang ngunyan kung ano ang pigagaramit kan mga aki. Na pigaan duman sa buga, nganing pumutok. Dahil ko na aram eh. Makusog man talaga. Ano yun, nervyos daplos pa di. Bakal ako pamahawan, aunem ta, bigla balyo so inahiling mo na ya. Maray sa nata, luay-luay so padalagan ko. Pero kakalikay ko, ako so kuwang-kuwang sa tinampo, inahiling mo na ya. Yan ang problema kan mga ayam. Kan sarong aldaw, ay kasarong banggi. Kasubanggi. Nagkagi ako dyan sa may poblasyon kang, dyan sa Tinapik, dyan sa Malinaw. May na bangga so single na motor na ayam. So minirimplang baga, bata mag-iri na so nakalunad sa single na motor. So ayam, to pirilay man so ayam. Yan ang pigsasabi tadi. Ano yun na yan na pigbabawal dyan ng mga naglagaw-lagaw na ayam nan. Kundi kita, hanggan man sa nakita sa primero, hingas gugon kita sa mga
ordinansa, why natin sasabi nindo na. Dahil na mga nagbabarlag-balag na ayam dyan. Igwang ordinansa ang probinsya, igwang ordinansa ang munisipyo, igwang ordinansa ang barangay. Mala yan, tahuyan, dakulon pang ayam dyan sa tinampo. Maray so mga ayam ko ta nagkagarakuda. Ngunyan, pag naka-aksidente na tabi yung ayam na yan, dahil na po kimay tagsadiri kaya. O hindi nga yata magkukuhaan. Kasi pag naka-aksidente tabi ang sa indong ayam na yan, may liability po kamo. May babayadan po kamo dyan sa mga aksidente. O may liability sinda, bigla na bako minangayayan aya. Kung habo ngaya itali ang ari aya, habo itali ngaya ang kung habo itali may ari ayam, di maray pa ngayang itali ngaya so tag sa diri. Kung habo ngaya gakudan nindo ang ayam nindo, so tag sa diri ang gakudan. Nem. Kuni baga kita, aram ta na baga, kita baga mga Pinoy. Kung daiki nangyayari, dai sana. Aron kita kaan. Pero kung may nangyari na, ay sus ko, pairinutan pairipalan. Kanya-kanya yang kiparapilan, lalo na sa mga politiko. Kanya-kanya yan na pairipalan naman. Maralag na naman ang kitarp dyan. Nahuni ngaya arog kayo ni, arog ngaya kayan. Tamay nangyari na. Pero kung daiki nangyayari, baya ay sana. Arog kita ka na Pinoy. Hanggang dahi kinatitigbak dyan, dahi sana naman. Pabaya isa na ngayaya. O, mga kanginot na mga bulan, nahiling ko na naigwa ki nagsisilaod kan mga ayam baga. O hain ang unyan. Yan ang problema. Alato naman nindo na may disgrasya dyan. May disgrasya dyan. Yan ang problema sa tuya di. Sobra kita sa batas. Dakulo na kitang mga lahi na giniribukan sa tuyang mga honorable, mga legislador. Ang problema sa implementasyon, dahil man na-implement talaga sa mga batas. Bata baga, sisay ngayon nag-implementar kang batas. Bako man ngayon na ituturo ka na naman niya sa pulis. Bako may man gari trabaho ngayon, mandakop ngayon kaya. May mga ahensya po kang gobyerno na yung ma-implement kaya. Yan ang problema ta. So, implementasyon ang problema. Kaya lang, ma-implement, mapasarali man sana. Pagkatapos pa kuda-kuda, tapos na, may report na, okay na. Di, sa masunod naman nga. Yan tabi ang realidad sa tuya, mga Pilipino. Kaya minsan nga ni tabi, madi, gari gusto ko nang maglipat, tabo ko ng Pilipino. Baka masunod, gusto ko ng Pilipina ng gusto ko. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Abo ko na maging Pilipino. Baka mga nasaro Pilipina na ako. Serbisyo asin reparo. Abo ko na maging Pilipino. Baka masunod Pinay na ako. So, yan mga tugang ha. Kadaklan na naputukan ang nagkaigwa ki problema so kamot. Kami na sarabog ba kaya na iyan ang mga buga-buga na yan. Pag iyan sa sobrang putok, nawarasak yan, ta mga lataman sa na yan, o kaya so PVC baga, so tubo. O pag iyan puminus nga, matatamaan siyempre ang sa imong kamot, kapot-kapot mo. Kaya saro yan sa mga pigbabawal, yung buga na yan. Improvise na kanyon. O kundi kita magahiling ha, kita mga magura,
Tang mga kita, tigtatarago kasi yan. May sarong barkada sinda na tagatago kan mga kawatan na yan. Ang pagurulikan sa harong, dahil man ang daradara, ta siyempre, mahiling kan magurang. Pag monitor tatabi sa mga kita, tabaka maaraman ta na sa nauto, nasa ospital na, ta nasa bugan kang buga. So, dapat kita man po giraray na mga magurang ang magreparo sa satuyang mga aki. O ta, ma-implementar na tabi ki total ban sa paputok ang PNP, ilingon ta. Kasi, ilinga po nindo, may mga tindahan na bagangon yan. Kung total ban iyan, dapat dahil na po ki nagtitinda ki paputok. Kung mapautob talaga nin, o mapatupad talaga ki total ban ang Philippine National Police Bicol sa firecrackers. So, dapat po dahil na kinagtitinda, kung mapatupad ki total ban, sinabi mong total ban, bawal na po ang magtinda, bawal magpaputok, bawal na. Pero kung bawal ngaya, apod kini, kung total ban ngaya sa paputok, tapos may nagtitinda, anong apod mo kaya? Total ban ngaya sa firecrackers, ang Philippine National Police Bicol. Pero sa kada munisipyo may mga tindahan kipaputok. May ang mga local government units nga may tig-designate na duman sa nakamo magtitirinda kipaputok. Baka o kung tigban na yan, dapat dahil na po kinagtirinda. Ilingon taya. Sigurado, anom na iningon yan, na i-record na nagka-disgrasya kang paputok. Posible, kung da itabi mananggad, tutugutan man po giraray na magpabakal nin mga paputok sa mga nagtitirinda ng unyan dyan, ay pagsabat kayo ni kang bagong taon, sigurado madadagdagan patabi, mga tugang, ining mga nagiging, o kaya magiging biktima pa ki paputok ang unyan na tao. Sigurado yan. Na nagkanaralian baga kita, o yugo-yugon mo pirang taon kitang dain na kapaputok? Ano? Kang pandemya baga tabi, anday kita ki mga paputok na araw kaya, o dingon niya na medyo bilo-bilo na kita, although igwa pa kita ki COVID. O pero ngunyan, malaya na tayo magpaputok. O kang nakaaging 2 taon siguro, kariday kita nakakapaputok, ngunyan sana kaya, hurugop-hugop na. Hurugop-hugop na, grabing ipapapurutok na. Total ngaya medyo apod kayo ni, maluwag-luwag ngaya ngunya. Paitontado ngaya magpaputok ngaya dyan sa luwas. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige. Makahirak so dosing pamilya dyan sa, o kaya dosing harong sa Masbate, nasulo kang kasudma, dosing harong, iyugon mo yan, Paskong Pasko, nasulo ang harong mo. Pag-uristoryahan ta daw ang taon-taon. Tapos, ni man na, sus ko, iringat tabi kita sa mga nag-uro-araw ting, diyan sa San Andres Catanduanes, may saro man na lalaki ang nabutod, dinara sa hospital, dahil agad-ana, dahil doon na rayba. Mabalik po kita mabalik po ang programa, lipas lang po mga nagkakapersa ng pagirumdom. Dahil ka mo mag-arali mabalik sa nakita. Kong Joey! Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sakop. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan bati kan lambang saro ang pagkamuot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, as pagminoroota. Tugod ninyo nakapaskuhan, mapano ang kada kanto, kan sa indong puso asin harong ng pagkamuot, katunilungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year. Pagbate, Haling Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Pakakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, osmong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aramismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana.
and White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang 42 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning, Philippine Standard Time oras pong yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Vince Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano, madali sana yan makuha. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Ano, dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya po sa mga naghahanap po ki dorm boarding house, MBY Dormitory, yan na. Safe na safe po kamo dyan. Sige. Mga tugang oras po yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungkao, kang probinsya ni Nalbay. Kasabay tayo si City Councilor Rener Burse, Siyudad ng Tabaco. Congressman Attorney Jel Bongalon, kang AKB Party List. Si Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi, kang Malinaw. Thank you. Balik po kita mga tugang digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugirari yan sa indong servidora sin Taga-Reparo. Manny Moxea po. Si Mr. Hulbutana. Unyan pong Martes kita, Martes, 26 na po kan Disyembre, taon 2023. Sundo tabi kita alas 9. Kaya pampigahalata, pahit na kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ang bako na sa nadatabing bawal na paputok, supig gagab. Sabi ni Sir Delpin. Iyo. Sige. May pangapudan po ang Land Transportation Office Bicol sa mga Bicolano, asin sa publiko, na direkta na atabi na ipaabot sa saindang opisina ang mga reklamo manungod po sa mga driver kang pampublikong bihikulo na namimili po nin pasahero, isnabiro, asin nagsisingil po nin palabaw na pamasahe. Tamang-tama iningon yan, Sir Delpin. Kita baga pag talagang kaipuhan tanang maglunad, magbalik kung saan kita, limbawa kung matrabaho na kita, balik kita sa Manila, maski sobra ang singil sa pamasahe, dahil na kita minaribo. Ano nga yung gusto mo? Makalunad ka o dahil ka makabalik sa imong trabaho? Gari arog baga kita kaya, di ba? Lalo na ngunya na peak season. Ang mga bus company ngunyan, Sir Delpin, kung mapabuka, siguro fully book na sinda hanggang first week kang January. Fully book na yan. So ngunya, sumaurli po sa January 1, pabalik sa Metro Manila. Na nagurli baga so mga taga Manila namin. Nagurli sa probinsya, may mga darang biskwit. Di ang pagbalik kaya problema. Diyan man po mina-approve char, hindi pong mga bus company, hindi pong mga driver na namimili po ki mga pasahero. So pag namimili po ki pasahero, i-report na tabi nindo sa LTO. Isnabirong driver, tig-isnab niya sa pasahero ta. Maniniro mo niya sa mga pasahero.
So, iyo yan tabi mga tugang ang pangapudan kang Land Transportation Office Bicol. Sabi yan mga tugang ni Operation Division Chief Glenn Mansira na tiglansar po ninda kang nakalihis na daw sa uplan biyahing ligtas Pasko na may katuyuhan databi mga tugang na siguraduhon na ligtas ang pagbiyahe kang mga mauli sa probinsya asin mapasiring po sa iba-ibang parte kang nasyon. Binuksan man po tinda so hotline kang ahensya asin QR code kung saan mas mapapadali databi ang pagpadaranin reklamo na may kumpletong detalyes arog ngaya kang pangaran kang driver, plaka kang lunadan asin iba pa. Kwaon po nindo so, day man nindo pagkwaon so plaka. Kwaon mo ngaya so plaka kang bus. O kaya so pampublikong bihikulo, kuda ka nindo. Tanganing may ebidensya ka mo, kudakan pa nindo sa driver, kunday nindo makuha sungaran. Nganing i-report nindo sa LTO, posible yan matanggalanin prangkisa. Pag napatunayan na iyang pong pig-report nindo na nagbalgar, daman po sa ining programa ngunyan kang LTO, kasigurado, dakol po ngunya na mga ma-approbitchar ka ini. O lalong-lalo na bagaso mga van. May mga van na naghahanap ki pasahero Bicol to Manila, Manila to Bicol. Naday man ki mga magkakaligong dokumento para kuaki pasahero o kaya mamasahero. Ta siyempre gusto mong makabalik, makadumanan sa imong padudumanan, baski overprice, maski sobra, ang singil, mapahit ka na, basta makabalik ka na. Yan dapat ang mga i-report na tabi nindo sa LTO. Lalong-lalo na sa mga ban, gura nun ang ngunyan ang singil kang ban 1.5 hanggang 2,000. Nganing makauli ka sana. Ang problema kung magka-aksidente ka mo. Dahil lamang ka mo kikahabol-habol kasi yung mga ban na iyan, dahil man po ang otorisado na magpasahero, dahil man po ang otorisado na maglunad din pasahero. O kaya bagat ikukumplot kan sa mga pasahero na garing ngaya kapamilyamisan na ngaya ka mo, matur ngaya kita, mapasiring kita sa Metro Manila. Pero ang totoo kayan, suban, so mga pasahero, so mga lunad niya, pasahero. So yan tabi mga tugang ang pagirumdum kang LTO. Dumanda tabi sa mga pampublikong bihikulo. Ngaya day ka mo sinakay may pigpipiling pasahero. Ang makahirak sa mga PWD, yan ang perming pigkakaitan. Pag nahiling na PWD, dahil yan ilulunad kan driver ta, problema niya yan. Maalsa pa ngaya ako kaya. Yan, ilampasan yan kan mga bihikulo, ilampasan yan kan mga driver. Pag-arog databi kan, ireklamo nindo, kuaon nindo so, kudakan nindo so plate number, kuaon nindo so pangaran, usip nindo dyan sa LTO. Tanganing magkadisiplina yan. Pwede databi mapadaran databi ki show cause order. Ang sisay man databing ireklamong driver asin marekomendar man po sa LTFRB na bawian po ki prangkisa. Yan. So, pag mapatunayan na may ginibong kabulastugan so driver ngaya kang public utility vehicle, posibleng matanggalan ki prangkisa. Problema. Kaya pagirumdum naman ini sa mga
driver, kang pampublikong lunadan, pasiguro man tabi, kamo tabang ka, masakripisyo tabi, ang sa indong prangkisa. Ngunyan baga, ang kadaklan ngunyan, so pauuli na sa Manila, pabalik na sa Manila. Haling Bicol, o kaya ali sa mga probinsya, pabalik na po sa Manila. Ang kadaklan ka na pabalik sa Pitsa 1. Ang Pitsa 2, dahil patabi ki deklarasyon. Wala pa kitig deklarar na holiday ang Pitsa 2. Pitsa 2, back to school na. Balik trabaho, balik eskwela. So wala pa po kipig deklarar. Ang satuyang gobyerno na pista opisyal pa sa Pitsa 2 sa January 2. So dahil halaton ta kung igwa, pero kung dahil ki deklarasyon, ibig sabihin, Pitsa 2 may laog na, may trabaho, may eskwela na. Pitsa 2 ka January, kaya kadakol mo niyan ang pasahero na mauruli Pitsa 1 after New Year, mapasiriring na yan, pabaralik na po yan sa saindang mga trabaho. So, fully book tabi ang mga bus. Kaya, fully book yan, mga first week ang January, pun pa yan na Pitsa 1, sundo Pitsa 6. So, iba kaya nakalib. Nakalib so iba, nagburbakasyon man, mabalik sinda Pitsa 8 na. O kaya fully book tabi ang mga bus company kaya. Ngunyan, may maara probichar kaya, siyempre, may mga tigtakwan baga ki special permit, so LTFRB, yan ang mga ma-probichar dyan kang ma-overprice ki pamasahe. Siyempre, maski puro paano, maski aramong nag-overprice, so pigahagad na pamasahe, malunad ka na ta, importante ho na makabalik ka na. Kung dahil ka naman mareklamo ka, o dahil ka makabalik. Araw kita kaya ng mga Pinoy, aram tanan sala, pero pigtotolerar ta nata, maapiktaran kita. O kaya, ang nangyayari, sige na sana. Okay lang ngayaya. Na maski maglangkaw pa ngaya, mag 2,000 pa ngaya ang hagad ka yan sa bus, kasi kara nangunya ng pamasahe sa bus, pa Manila, 1,000 plus, 1,500, 1,200, posibleng abuton kaya, posibleng umabot pa yan sa mga 2,000. Mga 2,000. Ang pamasahe, di mapahit ka ng gaan. Kaysa dahil ka makabalik tulos, dahil ka tulos makabalik sa imong trabaho, dakulang problema logo diya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Iringat na sa natabi sa mga mabiyarahe. Iringat-ingat tabi so sa tuyang mga driver. Dakol po na mga na-record na road crash naman. Nako. Maski ngaya gura no ka abiso kan sa tuyang gobyerno, abiso po kan sa tuyang mga apod kini, mga ahensya kang gobyerno, dakol man po girare ang mga nagkaka-aksidente sa tinampong. Iringat-ingat tabi kita, dapat sarabay man po giraray kita na sa batuntang kumpleto ang sa tuyang ginhawa, ang lawas na dapat kumpleto sa batunta po ang bagong taon kasabaitan sa tuyang mga pamilya. Dipisil pag masabat ka ngayak ang bagong taon, nasa ospital ka, nay ko po, problema yan. Dahil bali daing dai kita, ang importante tabi, dahil kita ki namamati sa buhay. Dahil ki kamatian ng buhay, okay na yan. Maski daing dai po kita. Yan ang mga bagay na dapat ipagpasalamat sa satuyang kagurang na.
Sige po mga tugang, iguan na lang po kita ki 4 minutos tabi bago mag alas 9. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. Ngunyang pong Martes, petsa 26 kita kang bulan na Disyembre taon 2023. Sa pangaran po yan ni SM Maestro nila doon, sabay dyan ang bilog na tropa kang Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran Maninduga Boss, mga parantabay niya to, paki-share na lang kan sa tuyang programa. Aning mahiling man kang iba. Sa mga taga-suportata sa programang ini, sa MBY Dormitory kay Madam Maylin, termiman niyaon yan. Salamat po. Kay City Councilor Riner Burse, kay Vice Governor Ate Glenda, kay Congressman Atty. Jel Bongalon, si Cons Irene Morales Pahoten Mayor si thank you. Sa mga nagtarabang po sa tuya sa pamaskong handog kang programang serbisyo asin reparo. Salamat tonon ha, dahil ko na kamo saro-saro. Sa sunod naman na tao. Mas maray ang pagmati kung kita nagkakashare maski kita tabi mga tugang saro man natabangan. At least nakashare man lamang kita kan sa tuyang diit na blessings. Daman po sa mga tugang niya to na kumbaga mas pobre pa sa tuya. Pobre na kita pero mas pobre pa sinda sa to. Salamat tonon tabi sa indo. Sana tabi bumalik yang sa indong picture siksik liglig at tumapang. Salamat tunon mga tugang, paaram na po muna sa indong servidora sin taga-reparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita magaribanan 7 to 9 digdi po sa programa Serbisyo asin Reparo. Adios amigos. Dumo arigato. Iringat po kita ha. Ingat po, ingat. Bye-bye. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring,
sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aramismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmigan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano, Word